Kayak takımını giydi, yola koyuldu. Kar esaretini fırsata çevirdi. İşe kayarak gitti. Görüntüler Bursa'nın Mudanya ilçesinden. Yoğun kar yağışı kenti beyaza bürüdü. Sokaklar karla kaplandı. Sürücüler ise zor anlar yaşadı. Bir vatandaşsa krizi fırsata çevirdi. Kayak takımlarını ayağına geçirdi. Hem spor yaptı hem de keyifle işe gitti. Yaşadığı keyifli anları kayda alan vatandaş bu görüntüleri de sosyal medyada paylaştı. Görüntüler kısa sürede ilgi gördü.